kalau mengalir air mati daripada anggota orang yang junub kepada anggotanya yang ada najis, dan hilanglah najis dengan air itu, padahal yang berubah saya hilang tempat itu dari mati najis, dan jika sudah terpakai air itu pada menghangatkan hadas daripada anggotanya yang di atas sekalipun, karena tiada dihubungkan air itu dengan mustakmal sebab belum bercerai ilat yang jadi di sini air cerita air mustakmal yang belum terpisah air itu daripada anggota orang yang berhadas adalah belum mustakmal. Baik, daripada anggota orang yang berhadas itu, maka baru dikatakan air itu mustakmal. Jadi selama air itu masih melekat di anggota orang yang berhadas, baik hadas besar atau hadas kecil, maka belum dikatakan air itu mustakmal. Nah, butuh lagi jikalau mengalir air mati daripada anggota orang yang junub. Jadi orang junub mati, baju itu selama di badannya belum mustakmal. Bila baju itu lepas daripada awak badan itu, hanya mustakmal. Kalau diketahui dikenal menyebabkan banyak pada mustakmal. Jikalau mengalir air mati daripada junub kepada anggota. jadi mati 5 dari atas garis bawah. Mengalir baju ini kacil lapangan ada sejarah itu kan, mengalir sampai ke paha, di pahanya ada darah, paha ada darah, darah kan najis, pahanya ada darah, jadi baju tadi mengalir sampai ke paha, di paha tadi ada darah. Daripada anggota orang yang junub kepada anggota yang kana najis di paha, kana najis, dan hilanglah najis dengan air itu. Jadi najis nang di paha tadi turun, hilang dengan banyu yang mengalir dari atas tadi. Nah, di lintuh tadi najis ada darah, dengan mengalir gugur. Nah, gugurlah darah tadi. Nah, dengan air itu, padahal tiada ia berubah. Kada disin ubahan banyu tadi, banyu na mengalir tadi kada berubah. Nah, sampai kalang najis tadi timbul gugurnya menajis ke bawah, banyu masih mairing elan, kada dah habang nang di bawah, nang di bawah nah habang tadi kan lain pulang nang di bawah, nang di sini nih kada sinanan. Nah, tetap haji
bersih jadinya, lintuhot bersih. Nah. Niscaya sucilah tempat itu daripada najis. Jadi lintuhot kita tadi, paha kita tadi, nang ada najis darah tadi, hilang darah, sucilah paha kita. Nah, sucilah paha kita. Dan jika sudah terpakai air itu pada mengangkat hadas daripada anggotanya, sekalipun terangkat sudah, ini mengangkatkan tadi, mengangkat muha kita sudah junub tadi, muha sudah bersih ampih junub, tangan ampih junub, paha pinggang ampih junub, sampai nang banyu nang mama ampihi kita tadi, banyu nang maampihi hadas tadi, maampihi pulang lawan najis. Nah, sekalipun banyu itu sudah maampihi, menghilangkan lawan hadas kita nang di awak di atas, menghapus pulang lawan najis, tetaplah suci lintuhot kita. Nah. Jadi, dan jika sudah terpakai air itu pada mengangkatkan hadas, jadi hadas junub sudah terangkat nang di atas, daripada anggotanya yang di atas. Nah, nang di atas tadi muha tak angkat karena banyu itu tadi mengalir ke bawah, pinggang tak angkat sampai ke lintuhot, tak imbai lintuhot mengangkat hadas lawan mengangkat najis, ya kak. Jadi nang di lintuhot tadi ada najis, diangkatnya juga. Nang hadas di lintuhot, hadas junub kan lintuhot ini junub juga ini. Ada sabukan awak, tak angkatlah juga. Nah, jadi dua, satu air dua nang dipakainya untuk mengangkatkan hadas, untuk menghilangkan najis. Nah, kepada ya. Karena tiada dihukumkan air itu dengan mustakmal. Jadi banyu nang ada di kepala tadi, selama tidak bercerai lawan awak kita mengalir terus ke bawah, itu adalah kada dingaranin lah mustakmal lagi. Banyu kada mustakmal mensucikan lawan najis. Artinya banyu mutlak lagi, masih banyu mutlak. Sebab apa alasannya? Belum tercerai ilat yang tersebut itu, belum lagi terpisah dengan ilat dengan alasan yang tadi. Alasan kada terpisah lagi. Nah, ilat alasan yang tadi atas ada tercerai. Contoh lagi, orang junub mandi junub, orang mandi junub, bakuboy mulai kepala sampai ke bawah, sambil bakameh, ya kan? Ini bila orang mandi itu pasti bakameh, kalau mau mandi kalau bakameh, bakameh di kuboy orang di atas tadi selajur sahaja aku mandi junub karena Allah Taala, terus. Kada beri niatan kada membesoh nang kameh tadi je salajur nang itu tadi. Bersihlah kameh tadi. Tegasin kalau mencontohkan kameh bener najis padahal kameh itu najis sam. Suci juga. Nento banyu nang tadi dengan syarat banyu nang mengalir itu jangan tercerai. Nah terus mengalirnya di awak terus ke bawah. Nah. Jadi kameh tadi kada bau besohan lagi tuh sudah. Dasar haja membesok kami tadi hendak dijapai ke hendak kada dasar haja itu lancak nanti kayaknya bestilah pulang membesok biasa pulang leh dah ada besokan lagi lanjur jagesin kalau mencontohkan minta kalau kasar benar bang nah itu nanya jadi suci. Kada bebesuhan lagi bakameh selajur atau sambil mandi junub sambil berhira ya itu juga
karas juga lagi. Banyu nang itu pulang nang dialirkan di kepala tadi mengalir sambil bebesok hira. Banyunya kada ada banyu nang itu bang di kisah-kisahkan. Suci juga, sah aja ulang. Kalau kita bestilah banyu mustamal dipakai bebesok hira kada sah, kada suci lagi. Kalau banyu mustamal nang diimbir kita besok kesan bakame kada sah lagi. Tapi dengan banyu nang bakas di sini tadi mengalir ke bawah sampai ke burit, suci lah dia. Bis, itu masalahnya. Banyu mustamal artinya ringkasannya banyu itu kada tercerai dari awak, dari badan kita. Selama dia masih melekat di awak kita, mengalir di awak kita, itu kada ngaran banyu mustamal. Arti banyu mustamal itu banyu yang terpakai. Itu amal loh, amal kan, beamal, banyu yang sudah diamalkan. Jadi selama mengalir di awak tuh kada terpakai lagi. Yang sudah keluar pada awak, itu yang terpakai ngarannya. Itu artinya banyu mustamal itu. Bahasa Arab mustamal itu yang sudah dipakai. Ini belum dipakai, sedang dipakai. Bahasa Arabnya sedang dipakai. Jadi mau sedang dipakai kada apa belum dipakai baginya kali dipadahkan banyu mustamal. Mas'alatun, terkadang bercerai air yang sudah terpakai itu daripada badan pada penglihatan mata. Jadi banyu itu ada kadang-kadang tercerai pada pandangan mata, tapi sah pada awak banyu tadi. Nah, tadi kan definisinya banyu nangaran mustamal itu banyu nang tercerai. Ada banyu nang pandangan mata tercerai. Nah. Tetapi adalah ya pada hukum berhubung. Jadi pandangan mata tercerai, tapi pada hukum belum tercerai. Dilihat tapi sah udah lawan awak kita, padahal hukum kada terpisah. Nah, ada pulang nih masalahnya. Jadi banyu mustamal kan kaidah kita banyu mustamal itu banyu tercerai, tapi ada secara hukum banyu itu belum mustamal. Pandangan kita tercerai, dilihat mata kita tercerai, tapi belum mustamal. Terkadang tercerai air yang sudah terpakai itu, tetapi adalah pada hukum berhubung. Berhubung juga. Jadi hukumnya belum mustamal lagi karena dia terhubung. Maka yaitu tiada dihukumkan mustamal karena belum tahu kada tercerai, cuma lihat penglihatan kita tercerai. Seperti contohnya, contohnya nih kayak apa? Nang dilihat tercerai lawan awak kita, padahal kada tercerai. Seperti jatuh air mandi daripada kepala orang yang junub kepada dada. Atau daripada dadanya kepada pahanya. Atau barang sebagainya. Jadi banyu nang di atas gugur ke bawah. Banyu nang di atas gugur ke bawah. Sudah. Jadi banyu di kepala gugur ke bawah. Nih tercerai pandangan mata. Aku boy. Sini kepala, gugur sini.
Jadi banyu yang tercerai dari kepala seperti jatuh air mandi dari kepala orang yang junub kepada dada. Nah, gugur ke sini. Kan ini kelihatan, nah kepala paget di sini, nah dada pulang. Kada lain mengalir kasih pagetan. Nah itu asli udah. Nah, jarak ke sini gugur. Nah. Atau dari pada dada kepada paha, dada sini, nah ngalir terpaget. Secara lihatan paget. Akhirnya paget langsung itu kan ada paget kan, ini dilihat paget. Atau barang sebagainya. Daripada yang galib padanya gugur air daripada anggota yang di atas kepada anggota yang di bawah, daripada kebiasaan, daripada galib kebiasaan kayak itu kan, banyu dari atas tuh gugur ke dada, gugur ke paha, tak setaliat tapas gugur tuh kan. Pada gugur air daripada anggota yang di atas kepada anggota yang di bawah yang berhampiran. Berhampiran. Jadi kan kepala berhampiran lawan dada. Lawan ayah lawan dada, lawan bahu. Kepala berhampiran. Nah, sini. Kemudian dada berhampiran lawan paha. Nah, sini pulang. Lawan paha. Jadi berhampiran. Jadi sesuatu yang berhampiran. Anggota kepala berhampiran lawan dada. Dada berhampiran lawan paha. Lain amun dada itu kan berhampiran jauh. Jadi kalau banyu tuh gugur dari kepala takabetis kan jauh panjang tanahnya. Nah, bersalahan jika tiada berhampiran. Nah, dari kepala gugur ke betis, gugur ke paha tahalat dada. Karena kepala lawan dada berdekatan, dada lawan paha berdekatan. Ini tahalat dada. Nah. Bersalahan jika tiada berhampiran keduanya seperti gugur air daripada kepala kepada kaki. Nah. Gugur dari kepala kan jauh benar tuh dia dihalatinya oleh dada, oleh paha, oleh lintohot, sampai ke paha ke kaki. Maka air itu mustakmal juga. Di atas gugur kepada yang di bawahnya kada mustakmal. Tapi bila gugurnya jauh dari kepala ke betis mustakmal, banyak yang dari kepala. Meloncatnya tuh nah kada tahalat lawan dada, kada tahalat lawan paha langsung ke betis. Tapi kalau nyam dari kepala menyur. Kan dada lihat pandang dari dada nyor pulang dari banyu leleh kasih pagetan kan bapak. Tapi kalau nang dari dada kepala tak ke bawah langsung meloncat mustakmal nang di kepala tadi. Itu adalah contoh daripada pandangan mata adalah tercerai pada hukum kada tercerai. Jadi artinya hukum kada mustakmal. Maka tiada terangkat hadas yang terpakai yang jadi nang di kaki itu kada terangkat lagi besok dengan air itu artinya air yang di kepala tadi. Jadi air di kepala gugur ke betis cukup aja lah betis itu kada usah dibasuh lagi kada besok pulang. Tapi kalau banyu yang gugur ke dada sah aja. Itu contoh penglihatan tercerai padahal belum mustakmal. Anunya kaidahnya bila banyu nang gugur dari berdekatan anggota itu kada mustakmal. Bila gugur kepada nang jauh mustakmal. Nah, dan terkadang ada pulang dua terkadang nih. Satu terkadang tadi kada mustakmal. Terkadang ada air yang terpakai itu berhubung
Nah, ada pulang air berhubung nih pada pandangan mata pulang berhubung. Ia dengan anggota pada penglihatan mata. Nah, jadi dilihat lawan mata berhubung air itu. Kada cerai lawan anggota. Tetapi adalah ia pada hukum bercerai. Hukumnya bercerai. Nah, maka bila dihukum bercerai, air itu mustakmal. Seperti, nah contohnya, air seperti mengalir air uduk. Nah, air uduk nih pulang. Daripada tangan orang yang mengambil uduk hingga lampau bahunya. Nah, jadi beruduk nih tangan nih. Nah, kan beruduk di tangan. Beruduk besuh sampai ke bahu. Nah, besuh no, sampai ke ketiak besuh. Beri tarus nih, besuh. Sini. Ini kan berait nih, dijapai tarus tangan ini lah, sangkira banyak apa namanya tahjilnya. Kan ada orang beruduk itu ada gurun muhajjalin. Kalau gurun itu adalah melebihi daripada muha. Kalau muhajjalin itu melebihi daripada anggota tangan dan betis. Karena di akhirat orang yang beruduk itu adalah bercahaya. Nah, itu ngarannya gurun muhajjalin. Jadi di akhirat adalah dia bercahaya orang yang beruduk itu. Jadi di padang mahsyar kepinandu Rasulullah. Amun orang yang beruduk, amun orang kasin uduan kada pinandu. Siapa nih nek? Kada tahu Rasulullah pada umat sidin. Ya Rasulullah kada umatku nih nek. Kada bercahaya. Jadi banyak-banyak beruduk aja sengkira dikakui oleh Rasulullah. Jadi beruduk itu asalnya muha lebihan membesoh banyak-banyak. Jangan pas-pasan. Nah, ini kan muha itu di sini. Talinga sama talinga nih, yang pasak talinga nih. Dahi sampai dagu. Sampai dagu, dahi sampai dagu. Sini kada. Dari sana. Nah, itu batas nafas. Sunat sampai ke bawah nih. Sunat lebihan sampai ke telinga besoh. Sampai ke kepala lebihan itu ngarannya gurrah. Tangan pulang lebihan sampai ke sini. Ingin tangan tuh berarti sampai ke tapak, berarti sampai ke landau. Jangan sampai kalian tohot membesoh. Jangan berlebihan bila sampai kalian tohotnya enggak. Sama tang banyak-banyak. Jadi bila melebihi betis tuh sampai ke landau aja atau betis, telapak betis kan, dengan situ aja batasnya. Tangan hingga apa nih pegelangan jangan ke bahu. Tangan sampai ke pegelangan ini aja lebihannya, jangan ke bahu. Ini berlebihan lah, gusuk sampai ke sini lah, gusuk. Betis sampai kalian tuhut. Kan di sini ceraian tadi besok. Itu pandangan mata kada bercerai, tapi hukum bercerai karena lebihan pada anggota nang di besok. Jangan coba-coba berlebihan. Ngapa aja bila lebihan itu ada baik. Naik taksi kan, inta atar kata Rona saja tanya panggung lebih baik. Lebihan ngapa kenapa bila lebihan tak? Sedekah aja nang baik berlebihan. Mau makan kada baik berlebihan. Bisa kekanyangan. Nah, jadi lampau, artinya lampau ini nah melebihi lah. Nah, itu bahasa asli lah. Nggak ada tahu lampau ini, melampaui. Nah, jadi
pada hukum bercerai juga, maka air itu musta'mal seperti yang mengalir air wudu daripada tangan orang yang mengambil wudu hingga lampau bahunya atau sampai ke bahu. Nah, atau lilih air daripada kakinya hingga lampau lututnya. Lilih sampai ke lutut. Ada lilih kan ada itu. Menaiklah, lilih itu turun ya. Tapi bahasa sidin lilih itu artinya membasuh berarti sampai ke lintuhut. Kadisin pagatan tadi. Dan jika kembali air pula kepada tempat sekalipun, sekalipun ke tempat asal, maka itu hukumnya adalah musta'mal. Dan seperti berpindah air daripada sebelah tangannya ke sebelah tangannya, daripada tangan sebelah ke sebelah sini, musta'mal. Seperti itulah hukumnya. Tatkala digosokkannya dengan dia demikianlah yang tersebut di dalam tuhfah. Jadi kalau ini nih nang tadi berlampauan ke sini sama hukumnya nang ini melampau ke sini. Ini nyata cara ya udahan nyata kada. Nang ini nang kada caranya. Kenapa jadi dianggap musta'mal? Karena didahului kada disuruh dibeso. Diluntuhot kalian disuruh dibeso, ini berlebihan. Membeso berwudu tuh sampai membeso kalian tuh makruh. Tuh hukumnya makruh, sama tentang banyak-banyak. Jadi bila nang labihan itu hingga beso nang di bahu ini aja, di anu ini aja, pegelangan ini aja, sampai ke bahu tuh kada disunatakan. Nah itu jadi musta'mal itu. Jadi hukumnya musta'mal pada pandangan pandangan mata belum tercerai. Jadi menyalahikan kaidah kita bila banyak nangaran banyak musta'mal nang lapas daripada badan itu nang musta'mal, ada ini kasih lapasan. Cuma melebihi melampaui daripada nang wajib, melampaui daripada nang sunat, wajib nang luang sunat sampai ke atas nang kada disunat akan membesoh, lintuhut kada disunat akan membesoh. Ini contoh uduh aja nang kawa. Amun mandi kada bakal lebih ya. Mandi sabukon awak pak, kada ada lampau-lampaunya. Jadi udah aja nih nang kelihatannya dia adalah tercerai, padahal kada tercerai. Kelihatannya adalah dia berhubung, padahal tercerai pada hukum. Udah aja ada. Kalau mandi kada. Itu andaknya di dalam tuhfah. Masalah jika dimasukkan oleh yang mengambil wudu akan tangannya kanan atau kiri atau sesuatu sokok daripada keduanya, jikalau sedikit sekalipun ke dalam air yang sedikit, kemudian daripada membasuh mukanya, maka jika disimpunkannya hanya sekali juga atau 3 kali juga, dikehendakinya menigai daripada menigai dia dengan tiada diniatkannya tangannya akan simburan ketika memasukkan dia, niscaya jadilah air itu musta'mal karena terangkat hadas pada tangannya, sama ada pada kasatnya pada memasukkan itu karena membasuh dia daripada hadas atau tiada diniatkan sesuatu jua pun. Nah, jika
dimasukkan oleh orang yang mengambil wudu akan tangannya nang kanan kah nang kiri kah bisa kita jadi itu tangan kanan atau kiri ya nang dimasukkannya kabanyo nang sedikit colopnya tangan colopnya tangan kanan banyo nang sedikit kanan kanan kiri kan salah aja ini membasuh tangan membasuh baudon itu bila tak basuh nang kanan kanan kiri kah itu berarti membasuh kan baudo tuh boleh aja tangan kiri berdahulu hanya tangan kanan sah aja udu yalah kalau punya baudohan baudo tangan kiri dahulu ini membasuh muha membasuh muha hanya tangan kiri hanya tangan kanan sah makruh bener makruh cuma sah kan itu jadi baudo itu imbah muha tangan kan itu ayat Quran pagsilu juhakum wa aidiyakum basuh tanganmu imbahmu basuh muhamu imbah muha hanya tangan nang tangan itu kan dipedahkan nang kanan nang kiri kan dipedahkan Quran kan dipedahkan kanan kiri bila dibasuhnya tangan nang kanan kanan kiri kah berarti sah. Jadi kalau dia membasuh muha, basuhnya tangan kiri. Nah, basuhnya tangan kanan sah wudunya. Sah membasuh tangan. Nah, itu dulu nanya. Nah, jika dimasukkan oleh orang yang mengambil wudu akan tangannya kanan atau kiri, atau sesuatu suku daripada keduanya sedikit, tangan sabukuan masuk diminta banyak sedikit. Mungkin bang banyak sedikit ya banyak sedikit lah dalam imbir tak dibuatnya dalam imbir banyak banyak je tangan sabukuan tangan dulu atau nah aja dicolopnya nah sedikit sedikit ka imbir itu imbah membasuh muka ke dalam air yang sedikit kemudian daripada membasuh artinya imbah membasuh muha sudah itu maksudnya nih jadi baudo membasuh muha tentang membasuh muha hanya membasuh tangan baik tangan kanan kah tangan kiri kah dibuatnya ka imbir tangan tadi imbah membasuh tangan muha berarti pas tuh imbah membasuh muha tangan kalau beniatkah kada beniatkah terbasuh artinya sah nya baudo tu niat waktu di muha aja tadi baudo sahaja aku baudo karena membasuh muha kada baudo kada berniatan lagi sahaja aku membasuh muha sahaja aku membasuh tangan kada lagi kada lagi enggak kada berniat lagi nyala apa aja nang rukun itu imbah ada niat di atas kada usah lagi ke bawah di bawah itu kada niat lagi. Nah nomor 2 rukun sembahyang Allahu Akbar niat ku sidolah baca Fatihah kada berniat lagi sahaja aku baca Fatihah sahaja aku rukuk oba kau panjangan niat itu ananya khutbah khutbah itu nya kada berniat ada mendahkan berniat. Jadi kalau hendak berniat khutbah itu waktu alhamdulillah. Ya kan? Cuma maksud khutbah itu kita waktu mengucap alhamdulillah itu waktu mengucap alhamdulillah bukan lain-lain. Ini gesan membaca khutbah kalau itu aja. Jangan ke lain-lain. Artinya alhamdulillah karena Allahumma shalli ala Muhammad. Jangan bukan salawat apa nih salawat kesan khutbah itu aja ada beri niatan apa-apa Quran diminta juga asal jangan nano aja di dalam khutbah saya baca Quran ya udah sah udah ini benar kadang-kadang orang ada yang terlalu apik kan terlalu lihat terlalu jaga lawan hatib nih juga nolakan sampai khutbah kedua belum baca Quran ujar lagi mak kasihan hatib gelebakan hatib maka hatibnya sama juga kan
Nah, ditagur. Di waktu khutbah pertama kada membaca Quran. Nah, ditagur. Anu ja Quran aja belum lagi aja. Quran itu terserah aja. Hendaknya di khutbah pertama kah, ada kedua kah. Jadi hati-hati betul tagur orang itu. Kalau tersalah nonton tagur. Nah, ya. Nah. Ya kada berniat. Asal tak baca aja dalam khutbah itu. Ada Quran, ada alhamdulillah, ada salawat. Lengkap ya mudah. Nah, cuma kalau khutbah alhamdulillah di yang pertama, salawat di yang pertama, wasiat di yang pertama, begitu juga. Kalau Quran lawan doa, kalau Quran terserah hendaknya di manakah? Khutbah pertama kah, khutbah kedua kah? Kalau dua harus di yang pertama dan kedua. Karena dua tuh kalau mau di pemulaan dua. Berdua kayak kita sembahyangkan berdua dulu. Ibu tuntuk, ayo sudah tuntuk berdua tadi udah. Orang berwirid losihan, berdua kalah. Nah, begitu juga basuh tangan itu, basuh muha, udah, basuh muha. Basuh tangan, iya mudah. Nang besing aja kah, kada besing aja kah, basuh tangan itu, iya betul basuh udah. Nah, yalah, ini, dulu diperhatikan itu. Nah. Jika memasukkan oleh orang yang mengambil wudu akan tangannya kanankah, nang kiri kah? Bahasa kitanya kan itu. Artinya tangan kiri, tangan kanan itu salah aja hendak dibasuh. Bedahulu na manakah? Cuma sunat nang kanan bedahulu, ya lah. Masalah nang 3 kali itu kan. Mana mendahului nang kanan itu ada kita sunat gawian itu nang kanan bedahulu. Bila nang baik termasuk baudo, ya kah? Baudo itu baik kalau gawian nang kanan dahulu. Makan baik kalau nang kanan disuruh makan bedulu nang tangan kanan jangan bedu di tangan kiri. Disuruh tangan kanan nah, kita makan. Masuk masjid, masuk langgar nang kanan. Kalau dahulu bedulu nang kanan. Masuk di langgar itu ini sembarangan buka. Ada tahu nang manakah? Berarti masuk ke masjid ke langgar. Nah, jadi sekira bagus-bagusnya berniat masuk ke langgar itu, oh ini tangan betis kanan masuk, masuk betis kanan. Nah itu, ini kada kagenangan kada, berpahala pulang, nih toh, ada ini masuk langgar, ya udah masuk kada berpikiran lagi. Ada di Berebay, lagi zaman ayah, kuitan Ustadz Bahid kan, abah daripada guru Bahid. Sidin tuh bacaan ayah ini laju. Subhanallah, alhamdulillah. Allahu Akbar. Laju bacaan. Jikir tuh laju. Laju aja cepet lah. Jadi ada nang dihiga sidin ini kada kawa iring sidin. Ada kawa bacaan nang melaju-laju tuh. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Demi Tuhan. Aku aja kada kawa menurut ayah. Ujian dengan raden nang digata. Matian mak dua-dua udah. Aku sidin kada kawa menurut ayah laju nih toh. Sidin banyak pahala nang lain namun kada nang laju tuh kada dapat pahala nang lain sidin pahala pula. Ada aku sidin nang itu pahala aku udah. Jadi tuan guru tuh banyak pahala, maksud kan? Kada sabuting nang dapat. Ninto. Jadi bagus juga di sini nenek. Aku sih kada kau ngerti ayah. Amun ayah lapas sini membaca subhanallah kada pahala, tapi lain ada pahala. Banyak pahala. Ya tuan guru tuh banyak pahala. Kayak nanti masuk masjid kita deh. Kita menitakan naik masjid ke tangan betis kanan dahulu kan? Sudah ada kita lang kada berniat ya. Tahu kada. Kita meyakini bahwa nih sunnah nih aku nih naik ke masjid. Leminto. Duduk ke langgar pulang, berniat pulang di langgar ini. Sahaja aku bertikap karena Allah Ta'ala kan. Ada yang kita kada tahu. Jadi duduk di langgar itu pahala pulang. Nih itu penggantian adalah subhanallah amunnya sudah subhanallah karena bertikap karena itu bagaimana lagi.
Nah, jadi tadi membasuh tangan itu bila imbah membasuh kepala, imbah membasuh muha, basuh tangan, berniat kakak ada berniat tah, otomatis tak basuh, sah basuh tangan. Nah, sah basuh tangan itu. Berniat kakak ada berniat, ini dalam berniat itu sahaja kemudian di muha, imbah basuh muha, tang jolop, ya sudah. Nah, atau besilah lah bagi nabi tuh yakin tuh gitu tuh. Benar kan nyata udah itu aku basuh tangannya kada bersuara gitu. Hati itu kada bersuara aku kada besok nah iya kada husuk deh bau dunia kada husuk nah iya sah juga sah juga basuh tangan. Nah ini kisahnya dulu lah. Nah, dek jika dimasukkan oleh yang mengambil wudu akan tangan kanan atau kiri atau sesuatu sokok sedikit aja sokok tuh sedikit nah diculap tadi sahabat habis semukan nah kaimbir kaimbir daripada keduanya sokok nang nikah disok sedikit sokok sebagian nanti sokok ini jikalau sedikit sekalipun nah sokoknya sedikit udah harus sebegelangan sedikit aja mencolok kaimbir atau kada sejauh-jauh ke cangkir mbah basuh muha anda kayak tak colok cangkir iya udah sah udah berbasuhan dan basuh tangannya sah itu sahangin sini aja banyak kalau belum kalau sah ya kan dan ini aja sah kan itu tuh akan kesini semua. Jadi artinya membasuh tangan tuh bila imbah muha, nah kayak apa-apakah membasuh sah. Nah membasuh tangan itu, nah sedikit kah, calap pun itu kah sah udah. Dalam air sedikit kemudian daripada membasuh muha artinya imbah muha kan imbah muha tangan tadi amun belum muha kan lain ulang lah sekali muka sekali kah jika disimpunkannya hanya sekali juga artinya basuh tangan sekali atau 3 kali basuh tangan 3 kali kah nang penting sah basuh tangan itu jadi basuh tangan tadi nang 2 sekali kah sudah sah bodoh apalagi lah 3 kali. Jika dikehendakinya menigai amun hendak 3 nah hendak sekali ya sudah sah amun hendak 3 kali sah dia dengan tiada diniatkan tangannya akan semburan nah kada berniat gasan ciciok semburan tuh ciciok bisa menyemburakan ini kada berniat amun kita tangan gasan ambil banyak itu kada sah bodoh. Nah itu karena kalau dalam istilahnya berpaling daripada asalnya nang seharusnya bila kita toh membasuh tangan imbah muha kada berniatan sah basuh tangan kecuali kalau berniat inya membasuh tangan ini aku gasan mengangkat banyu aja lah hendak mengangkat banyu aja lah aku nenek lah kada sah bodoh tangannya kada sah basuh tangan. Jadi waktu kita mencolokkan tadi gasan mengambil banyu nih menyimpur kada sah lagi itu. Tapi kalau kada niatan tak dicolok sah udah sah basuh tangan. Tapi nah aku nih gasan menciok banyu nah gasan menciok banyu nih itu kada sah lagi. Artinya jangan dipaling gawian itu untuk ke lain. Jadi kalau muha jangan dipaling ke lain, tangan jangan ke lain. Artinya gesan beudupang walaupun kada berniat. Cuma bila dipaling ke tangan tadi, maksudnya gesan ke lain nah. Aku menciok menyamburakan mau menyamburakan. Ini kada gesan basuh tangan aku nih gesan menyamburakan aja. Tangannya akan semburan ketiga, artinya semburakan ke sini. Kalau tangan ketiga, masukkan dia. Jadi waktu memasukkan itu gesan menyimbur nih, gesan menciok, menyimbur itu menyiok. Niscaya jadilah air itu mustakmal.
Jadi nih. Nah, imbah kita berudo, buat tangan kita kaimbir banyu mustamal di. Nah hati-hati. Kita tuh berudohan bisa berudo di manakah? Di muha hula. Imbir itu ada imbir. Curap ke situ. Mustamal nih. Atau dicangkir, dibuat sinilah. Ada kira-kira kada berudo muha. Ada cuntang banyu, ada cangkir. Nah, hujan mencacap di sini. Ini mustamal baju ini. Inilah banyak yang lalai manusia kali tahun. Mustamal ini. Boleh dingin om tapi. Boleh. Coba kesan diuduakan di kawala diuduakan kada kawa. Jadi mustamal itu. Tapi dengan syarat kita maanak tangan dari ke sini, kada kesan menciok, kada kesan menyimbur. Nah, imbah muha tak mustamal. Banyak itu. Bila kita angkat tangan kiri sedikit tadi atau angkat tangan banyak tadi, mustamal gitu. Banyak kalau ngalih ini anunya. Air masa karena terangkat hadas yang pada tangannya. Nang ini nih sendiri tadi hata angkat sudah sah udah wudhu. Tinggal sini aja bang. Belum lagi nang ini sah. Apa nang di sini tangan sah udah nang gara-gara sedikit tadi. Hadas terangkat tangannya sama ada yang dikasatnya pada memasukkan itu karena membasuh dia berniatkah membasuh dia daripada hadas atau tiada diniatkannya kah sah udah ini basuh tangan berniatkah dia tadi bila imbah muha tangan tabeso sah udah tabeso tangan. Apakah bila imbah muha basuh tangan besing haja kah basuh tangan kada besing haja kah sah tangan. Pada kita bodoh. Betul ada nama nyimbur tangan kita. Iya udah. Belum saja aku kada besing haja tadi sah udah. Atau pas bodoh benar tuh hujan nari tak basuh tangan kita. Mbah muha tadi tak basuh hujan nari tak basuh tangan atau ketitikan berenya hujan kehujanan rumah buntos bucor nih rumah lalu main si nah kada bocoran ini sah wudhu kita. Intinya bilanya itu bila imbah muha ada imbah tangan tabaso pula apa kepala sah kada benda tangan imbah kepala tabaso betis iya mudah tabaso aja. Imbah tontong muha tangan berniat hoden deh nang bujur betis kepala sudah imbah itu kan tinggal betis berjalan-jalan mencurat di seluang parit baju bersih bang sah betis sudah. Jadi artinya kada berniatan membasuh betis itu sambil menyipak-nyipakin di luang parit itu sah udah atau apa di pancuran jam basuh sah udah. Atau kita udah di rumah sontong tinggal betis kayak nunjuk betis ini berbirak tahun lalu ibadah itu sambil lajur membasuh di situ jemaah betis iya udah sah nih kok ada kalanggar basuh dia sah udah itu namanya daripada hadas karena terangkat hadas daripada itu diniatkan atau tidak diniatkan suatu jua pun kalau berniatkah kadakah kayak apa aja terangkat ya sidin. Kemudian dan jika belum dikeluarkan tangannya daripada sekalipun tetap wallahu alam. Kita ulangi sedikit. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Allahumma abtalana futul arifin wa hadina mustaqim waj'alna minal amilin. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na wa lamtanna wa zidna ilma. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bil waftah alaina bi radil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilm. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.